Hello everyone and welcome to daily drill number 3. Now we are going to cover verbal and logical ability in this particular bit. Verbal and logical ability will consist of reading comprehension questions and the non-RC verbal questions. So they might include critical reasoning questions, fill in the blanks, grammatically correct, incorrect sentence based questions, jumbled paragraphs and so on. So we'll be covering all these question types in the verbal and logical ability daily drills. Now, before we start, I have launched a crash course for the ZAT this year. So the course has started. We are done with a couple of sessions already. So if you are interested in the course, do join the course. All the sessions will have recordings available. So in case you miss something, you can easily have a look at it. The link to the course will be in the description box below. So do have a look at it. Now I'll show you the first passage that we have. So I have one RC with 2 questions today, 3 questions, and I have one poem with 2 questions. So I'll show you the passages, I'll show you the questions. You can pause the video after this, go back and forth, try these questions out on your own and then have a look at the solution that will follow. And all these are questions from ZAT 2020. So in case you plan to take it as a mock, do have a look at it beforehand and then have a look at the solutions that will follow here. So this is the first bit of the passage that we have. This is the second part of the passage that I have put up here. So you can have a look at these 2 bits. This is basically the entire passage. Now I'll also show you the questions that are there. So this is the first question. Which of the following options best reflects the author's understanding of human perception of nature? Then the next one is, going by the author, which of the following options best answers the question, how can one sustain the pleasure derived from any experience? And there is the third question that we have here. Which of the following options best describes emptiness as described in the passage? तो ये 3 questions हैं first passage के. Then I will also do a poem जिसके अंदर 2 questions होंगे. So make sure that you are there with me till the end to also look at the second bit of this particular session. So start करते हैं. Let's read the passage first and then have a look at the questions and the solutions that we can derive from here. So once during a concert of cathedral organ music, so कोई cathedral के अंदर some music was going on or music was being played, as I sat getting goose flesh amid that tsunami of sound, I was struck with a thought. उसको thought आया क्या? For a medieval peasant, this must have been the loudest human-made sound they ever experienced. So जब उन्होंने कुछ अगर ऐसे म्यूजिक वगैरह सुना होगा उस टाइम पे, that would have been the loudest sound that they would have experienced. ठीक है? Awe inspiring in now unimaginable ways, right? मतलब आज हम सोच भी नहीं सकते कि वो साउंड किसी के लिए loudest sound होगा at that point in time. Today for us we might have a different perception of the loudest sound that humans can make, but उस टाइम पे that music would have been the loudest sound that anybody would have perceived back then. No wonder they signed up for the religion being proffered. तो वो आवाज़ सुन के वो religion में चले जाते थे. And now we are constantly pummeled with sounds that dwarf quaint organs. तो quaint organs जो एकदम शांति से play करते हैं, उससे भी ज़्यादा sound वाली चीज़ें आज available हैं. Once hunter-gatherers might chance upon honey from a beehive and thus briefly satisfy a hardwired food craving. तो उनको अचानक से honey मिल जाता, they would have maybe tasted it, they would have liked it, but they would have been like यार मैं बहुत time से देख रहा था, but finally I found a honeycomb and I could taste honey. And now we have hundreds of carefully designed commercial foods that supply a burst of sensation unmatched by some lowly natural food. So artificial जो foods available हैं, those are overpowering the lowly natural food, as the author puts it. Once we had lives that amid considerable privation also offered numerous subtle hard-won pleasures. तो पहले कुछ pleasures भी मिलते थे life के अंदर. And now we have drugs that cause spasms of pleasure and dopamine release 1,000-fold higher than anything stimulated in our old drug-free world. So basically old versus new के comparison कर रहे हैं. As soon as you get something which is larger and better than the previous one, जो पुराना वाला है वो maybe we lose the charm of those things. That's what is being mentioned here. Because यहाँ पे lowly natural food करके दिया हुआ है. ठीक है, dwarf quaint organs करके बताया हुआ है, राइट? एंड यहाँ पे ओल्ड ड्रग फ्री वर्ल्ड. सो ये थोड़ा सा नॉस्टैल्जिक फीलिंग है यहाँ पे ऑथर का. द ऑथर थिंक्स दैट ओल्ड वर्ल्ड के अंदर द थिंग्स वेयर मोर प्योर, बेटर मे बी, but now they have been overpowered and we have so much of choice that is available, so many things that are there and so many loud sounds that are there कि पुराने वाले सब dwarf हो जाएंगे. And emptiness comes from this combination of over-the-top non-natural sources, so non-natural sources of reward and the inevitability of habituation, right? So habituation, habit होना बहुत easy है यहाँ पे, and non-natural भी है, synthetic sources of reward है, so that's what we are trying to figure out here. उससे आता है एक emptiness according to the author. This is because unnaturally strong explosions of synthetic experience and sensation and pleasure evoke unnaturally strong degrees of habituation. So unnatural अगर stimulus होगा तो unnatural habituation भी होगा.
This has two consequences. First, soon we barely notice the fleeting whispers of pleasure created by leaves in autumn, or by the lingering glance of the right person, or by the promise of reward following a difficult worthy task. ठीक है, अभी सून वी बेयरली नोटिस, मतलब जो भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट चीज़ें थी ना, फ्लीटिंग विस्पर्स ऑफ प्लेजर, ऑटम में लीव्स का रसल सुन के कुछ लग रहा था, या फिर समवन इज ग्लांसिंग एट अस, या फिर डिफिकल्ट वर्दी टास्क का जो रिवॉर्ड मिलता है, वो सब चीज़ें अभी हम लोग नोटिस करना बंद कर देंगे, वी बेयरली नोटिस. सो अपना थ्रेशोल्ड जो है ना वो बढ़ जाता है, राइट. अर्लियर इट वॉज वेरी ईजी फॉर अस टू फील गुड अबाउट आवरसेल्व्स एट अ वेरी लोअर थ्रेशोल्ड एज वेल, क्योंकि हाँ लीव्स का रसलिंग सुन लिया, आई फेल्ट गुड अबाउट माई सेल्फ. बट नाउ आई रिगार्ड दैट एज नॉर्मल. तो उसको मैं आई एम नॉट रियली लुकिंग एट इट एज समथिंग दैट creates a big difference to me or brings me a lot of joy, according to the author. And the other consequence is that we eventually habituate to even those artificial deluges of intensity. So eventually हम लोग habituate हो जाते हैं artificial deluges को, natural वाला अपना निकल गया है. If we were designed by engineers, as we consumed more, we would desire less. So जितना हम ज़्यादा कंज्यूम करेंगे उतना हमको कम इच्छा होगा ना, because so many things are available now, I should not be craving for something else. But our frequent human tragedy is that the more we consume, the hungrier we get, more and faster and stronger. What was an unexpected pleasure yesterday is what we feel entitled to today, and what won't be enough tomorrow. So in the grand scheme of things, even if you look at a meta description, जहाँ पे let's say for example maybe 10-15 years back, putting up a video on YouTube would have been an unexpected pleasure for you. अरे मतलब वाह क्या video डाला है करके. But now this is an entitlement, right? So people will keep on talking about demanding things कि नहीं ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, and what won't be enough tomorrow, right? So what we feel entitled for today, and वो जो आज जो demand कर रहे हो कल उससे भी ज़्यादा कुछ आ जाएगा, is what the author is trying to say here. ठीक है. So let's look at the questions. Which of the following options best reflects the author's understanding of human perception of pleasure? तो human perception of pleasure क्या है? How do people perceive pleasure? Right? So that is basically what we are looking at. So बोला गया कि अगर पहले किसी ने कुछ sound सुना होगा, उस टाइम पे उसने कुछ बड़ा sound सुना, तो they would have been drawn towards that particular bit and they might have signed up for the religion. हो सकता है. The hunter gatherer जिन्होंने honey taste किया, तो maybe they would be craving for that. So something that happens rarely or something out of the ordinary, अगर वैसा कुछ हो रहा है तो उसको मैं प्लेजर मान के चलता हूँ. सो प्लेजर कम्स फ्रॉम वट एवर यू आर एक्सपोज टू फॉर द फर्स्ट टाइम. इट नीड नॉट बी द फर्स्ट टाइम, बट इट नीड्स टू बी ग्रैंड, इट नीड्स टू बी समथिंग आउट ऑफ द ऑर्डिनरी. वो होना चाहिए. सो आई हियर वन बर्ड चर्पिंग एंड टुमारो आई हियर अनदर बर्ड चर्पिंग इन अ डिफरेंट ट्यून, then that is not going to overwhelm me. But if I hear a bird who is much louder than the previous bird, then yes, then I will be attracted. Oh, यहाँ पे कुछ नया चल रहा है, बड़ा चल रहा है, right? So it needs to be grander. So it's not about the first time. It basically needs to be grand as well. So it's a very nice option for so that people fall into the trap. But first time जरूरी नहीं है. First time बहुत सारी चीजें होंगी. So you look at a car, let's say for example. Tomorrow you look at another car. It's a new car that you're looking at, but you'll not be excited. But you look at a bigger car, and now you're like, "Whoa, this is something that has never happened to me." Now I feel that pleasure wala bit, right? So वो आ जाता है. Pleasure comes from what we are deprived of. It's not deprived of, right? जो जिन्होंने आवाज सुनी है, the first thing that was mentioned in the passage, it was not that they were deprived of sounds. But this was something that I never heard. That was the problem. So deprived is not really the right word here. Deprived might be in some context hardship के बाद जो मिलता है तो deprived हो सकता है. But not necessarily pleasure comes from what we are deprived of. हमेशा वैसा नहीं होना चाहिए. Pleasure comes from what appears to be a valuable discovery or invention. ये value कहाँ से आ गया? We are not talking about value. Value could be in anything, right? So valuable needs more context here. D, pleasure comes from what is perceived to be extraordinary. तो ordinary के आगे जाके जो भी extraordinary है उसको हम सोच के या समझ के बोलते हैं कि भाई यहाँ से मेरे को pleasure मिल रहा है. So this is the best option that we have till now. Last देख लेते हैं. Pleasure comes from what we are accustomed to or contrary. It's not about what we are accustomed to. It's something that goes beyond what we are accustomed to. तो वहाँ पे अपना correct answer होना चाहिए option D. Let's look at the next question that we have here. Going by the author, which of the following best answers the question, how can one sustain the pleasure derived from any experience? ठीक है, तो author ने बोला है कि भाई pleasure को sustain कैसे करेंगे? That is the point, right? So I have got some pleasure from somewhere, right? So I basically have figured out that okay, eating honey gives me pleasure. Now how can I sustain that pleasure that I have derived from any experience? ठीक है, so एक चीज़ तो वो होना चाहिए कि मेरे पास अगर और उससे better option अगर आ जाए, right? So then I will let go of this experience and I'll go to something else. So let's say for example, जो पहले बोला था कि भाई कहीं पे भी religious place में कुछ आवाज़ होता था which was the largest man-made sound. Now that draws you towards it. But कल को after 2 months someone comes up with an even louder sound, then you will be attracted towards that. तो वो sustainable नहीं हुआ.
सस्टेनेबल कब होगा? व्हेन नोबडी एल्स विल बी एबल टू डू अ बेटर जॉब देन व्हाट इज बीइंग डन राइट नाउ. So training to appreciate sweet whispers and fleeting moments of joy to sustain pleasure. अब ट्रेनिंग करने से यू आर फोर्सिंग योर सेल्फ, राइट? तो फोर्स नहीं कर सकते चीज़ को. दैट्स व्हाट द पैसेज इज ऑल्सो सेइंग, राइट? इतना चॉइस अवेलेबल है, इतनी सारी चीज़ें हैं, एंटाइटलमेंट अपना बढ़ गया है. इट्स डिफिकल्ट टू ट्रेन योर सेल्फ टू अप्रिशिएट स्वीट विस्पर्स एंड सो ऑन. द ऑथर विशफुली मेंशंस कैसे कुछ होता था पहले, बट अभी तो मतलब द ऑथर इज नॉट सेइंग कि इसको करना जरूरी है. Periodic displeasure with synthetic experience leads to sustaining pleasure. Just because you are exhibiting displeasure to synthetic experience does not mean कि तुम्हारा pleasure sustained रहेगा. Not really. The harder to replicate, the more sustainable the pleasure from that experience. Beautifully done. यही चाहिए था अपने को. जितना ज़्यादा difficult होगा to replicate it, उतना ज़्यादा तक sustain करेगा, ज़्यादा time तक sustain करेगा. The easier it is to replicate, the easier it will be for you to make switch from one place to another. So this seems to be a good option. D. The closer the experience is to nature, the more sustainable it is. Not really. पैसेज के अंदर खुद ही बता दिया है कि भाई मतलब सिंथेटिक सोर्सेज आर मोर सस्टेनेबल इन अ वे. पीपल मैनेज टू टेक देम अप मच मोर क्विकली एंड मच मोर इजीली. अवेयरनेस ऑफ अ हैबिचुएशन मोमेंट हेल्प्स सस्टेन प्लेजर. अवेयरनेस ऑफ अ हैबिचुएशन मोमेंट मतलब आई नो दैट आई एम गोइंग टू गेट हैबिचुएटेड टू समथिंग, तो उससे मेरा सस्टेनेबिलिटी बढ़ेगा प्लेजर का? नॉट रियली. Just being aware that you are going to be habituated to something doesn't mean that तुम्हारा pleasure sustained रहेगा. It has got nothing to do with it. If you get a new experience, you will be habituated to that. So can't say anything. तो यहाँ पे this basically explains the part जहाँ पे if it is difficult to replicate, the pleasure will be more sustainable because ज़्यादा time तक वो वैसे का वैसे बना रहेगा. Let's look at the next question that we have. Which of the following options best describes emptiness as described in the passage? तो emptiness क्या होता है? तो हमको बोला गया है कि भाई मतलब इतना सारा चीज़ होके भी वी हैव सो मेनी ऑप्शंस दैट आर अवेलेबल एंड एम्प्टीनेस कम्स फ्रॉम दिस कॉम्बिनेशन ऑफ ओवर द टॉप नॉन नेचुरल सोर्सेज ऑफ रिवॉर्ड एंड हैबिचुएशन. तो अब ये सारी चीज़ें बोली हुए हैं. यहाँ पे अपने पास ड्रग्स हैं दैट रिलीज डोपामिन एंड क्रिएट प्लेजर, फूड्स की बात कर रहे हैं, साउंड्स की बात कर रहे हैं. सो ऑल दोज थिंग्स हैव बीन मेंशन्ड एंड इतना सारा ओवर द टॉप चीज़ हमारे पास है. उसके बाद यहाँ पे एम्प्टीनेस हमारे पास आ रहा है. ठीक है, एम्प्टीनेस क्यों आ रहा है? बिकॉज द इनएविटेबिलिटी ऑफ हैबिचुएशन. वी आर हैबिचुएटेड टू समथिंग. ठीक है, एंड बिकॉज वी आर हैबिचुएटेड टू समथिंग वी एक्सपेक्ट मोर और वी एक्सपेक्ट ग्रेटर थिंग्स इन लाइफ वेरी क्विकली, देन वी आर ऑलवेज एम्प्टी. तो कुछ हमारे पास एक फुलफिलमेंट वाला पार्ट मेरे को नहीं मिला. दैट इज व्हाट वी आर ट्राइंग टू से. सो लेट्स लुक एट द ऑप्शंस दैट वी हैव. एम्प्टीनेस क्या होता है? अ फीलिंग इवोक्ड बाय द केयरफुली डिजाइंड कमर्शियल फूड्स अलूरिंग अस टू देम. ये सिर्फ फूड्स की बात नहीं कर रहे ना, इट्स टॉकिंग अबाउट एवरीथिंग दैट इज देयर. तो फूड्स इज वेरी स्पेसिफिक, आई विल नॉट गो फॉर दिस. B. A feeling of absence of sources of pleasure when extant sources are in abundance. Extant मतलब what is existing right now. A feeling of absence of sources of pleasure when extant sources are in abundance. Right? So feeling of absence मतलब कोई भी चीज़ अगर नहीं है तो I will say that it is creating emptiness. So ये वाला पार्ट तो ठीक है, emptiness की बात कर रहे हैं. क्या emptiness? Sources of pleasure. मेरे को ना pleasure के sources नहीं मिल रहे हैं. आज मेरे पास इतने सारे sources हैं तो भी मेरे में emptiness है because I am not finding new sources of pleasure. ठीक है, तो दैट इज वन थिंग दैट इज वेरी नाइसली एक्सप्लेन्ड इन द पैसेज एज वेल. सो आई विल गो विद दिस टिल नाउ. बाकी भी तीन ऑप्शंस देख लेते हैं. Yearning for new sources of pleasure when extant sources are in abundance. Now this is very similar to B. In fact, B और C में कोई डिफरेंस नहीं है. This is basically where ZAT becomes very tricky. CAT के अंदर शायद ऑप्शन C नहीं होता, बट ZAT के अंदर B और C दोनों देंगे. Now what is the difference between B and C if you look at it? One is feeling of absence. मतलब मेरे को नया सोर्स चाहिए ये मैं नहीं बोल रहा. आई एम जस्ट फीलिंग एम्प्टी. मेरे को बहुत सारे ऑप्शंस दिख रहे हैं बट आई एम फीलिंग एम्प्टी विद इन माई सेल्फ. आई एम नॉट सेइंग ये सब खराब है और मुझे इससे बेटर चाहिए. दैट इज नॉट व्हाट आई एम सेइंग. ऑप्शन सी ऑन द अदर हैंड टेल्स मी दैट यार ये बहुत सारे ऑप्शंस हो गए, मेरे को ना नया ऑप्शन चाहिए. दैट इज बेसिकली सी. डज द पैसेज टॉक अबाउट समथिंग दैट इज नॉट existent or something that you need to happen? So emptiness basically means something is not there, so not existent. Your feeling of absence, that is basically what I would go for instead of C. That's why C is not right. It's a very close call. On any other day maybe C would have also been the right answer because feeling of absence से क्या होता है? You yearn for something, right? That is newer sources. But that के अंदर it becomes very tricky. So ये question अगर गलत भी हो जाए तो don't worry about it. It's fine. C is not the answer. A feeling of weariness. अब weariness की बात नहीं करना, emptiness बोले तो weariness is tiredness around extant sources of pleasure that are in abundance. It's not about tiredness. It's about lacking something in spite of having so many options.
द इनएविटेबिलिटी ऑफ हैबिचुएशन दैट वन गेट्स, अब ये इनएविटेबिलिटी ऑफ हैबिचुएशन को मस्त पैसेज में से उठा लिया है. इफ पीपल डोंट नो व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट हियर, दे माइट मार्क दिस बिकॉज इट्स अ लॉन्ग आंसर. पीपल जनरली हैव द टेंडेंसी टू मार्क लॉन्गर आंसर्स या लॉन्गर ऑप्शंस बिकॉज दे फील कि बहुत सारा डेटा दिया हुआ है तो मेरे काम का डेटा भी इसमें मिल जाएगा करके. बट दैट इज नॉट द केस. That one gets from repeated consumption of man-made foods or drugs. Again, food और drugs की बात करें, we are not talking about sounds at all. तो ये बहुत ही specific हो जाता है one thing. And second thing, inevitability of habituation से emptiness नहीं आएगा. Emptiness is something not being there. That is the point, right? So habituation, the presence of habituation, yeah, we know that habituation is going to happen, doesn't mean that we are empty within ourselves. So यहाँ पे the correct answer is going to be option B for this one. अभी एक काम करते हैं, we look at a poem that we have here. There are two questions following that poem. So do have a look at it and then have a look at the solutions that will follow. So this is the poem. उतना सा ही poem है. So whatever you can look at, 10, 11 lines, whatever are there, that is basically the poem that we have here. ठीक है? उसके बाद this is the first question that we have. Which of the following statements will the poet agree with the most? ठीक है? And the last thing is, which is the most unsuitable title of the poem? तो ये दिया हुआ है. ठीक है. So let's have a look at the solutions to this particular poem के questions. So let's see. Some say the world will end in fire. Some say in ice. अब fire मतलब it represents something. Ice represents something. Fire generally means passion, fights, destruction. ये सारी चीज़ें fire. And ice basically means एकदम cold things that are happening. मतलब not very intense per se. राइट. सो अब वो किसके लिए स्टैंड करते, दैट वी विल ट्राई टू सी इफ यू आर एबल टू फिगर इट आउट ड्यूरिंग द पोएम्स, ड्यूरिंग द रिमेनिंग पार्ट ऑफ द पोएम, बिकॉज दैट के अंदर मेटाफर्स आर अबंडेंट. स्पेशली पोएम्स के अंदर बहुत सारे मेटाफर्स भी होंगे. तो देख लेते हैं फायर कौन है, आइस क्या है. फ्रॉम वॉट आई हैव टेस्टेड ऑफ डिजायर आई होल्ड विथ दोज हु फेवर फायर. ठीक है. अब डिजायर के बारे में मैंने जो भी समझा है, सीखा है, एक्सपीरियंस किया है, आई होल्ड विथ दोज हु फेवर फायर. तो सम से फायर, सम से आइस. आई अग्री विद दोज पीपल हु फेवर फायर. क्यों? क्योंकि मैंने डिजायर के साथ कोई तो एक मेरा कुछ एक टेस्ट हुआ है डिजायर का, कुछ मैंने लिया हुआ है. ठीक है, दैट इज वन थिंग. नाउ आई डोंट नो येट वेदर डिजायर इज फॉर फायर और डिजायर इज फॉर आइस. वो मेरे को नहीं पता, आगे जाके देखते हैं. बट इफ इट हैड टू पेरिश ट्वाइस, आई थिंक आई नो इनफ ऑफ हेट टू नो दैट फॉर डिस्ट्रक्शन आइस इज ऑल्सो ग्रेट. ठीक है. सो आई नो इनफ ऑफ हेट to know that for destruction ice is also great. तो अब यहाँ पे ice की बात कर रहे हैं यहाँ पे, right? So यहाँ पे ice basically stands for hate is what you can assume, या fire and ice में से one stands for desire and one stands for hate. तो ये हम लोग बोल रहे हैं, एक desire के लिए है और एक hate के लिए है, right? And दोनों भी is also great and would suffice. So fire भी equally potent है and ice भी equally potent है. Desire भी equally potent as hate is what the poet is trying to say. तो डिजायर एंड हेट दोनों के दोनों डिस्ट्रॉय कर सकते हैं. दैट इज द होल आइडिया. ठीक है. सो विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स विल द पोएट अग्री विद द मोस्ट. सो पढ़ लेते हैं. ग्रीड कैन डिस्ट्रॉय वंस वर्ल्ड. हो सकता है बिकॉज ग्रीड इज डिजायर, इट हैज द पोटेंशियल टू डिस्ट्रॉय वंस वर्ल्ड. यस. बोथ डिजायर एंड हेट कैन क्रिएट सेल्फ डाउट. अब सेल्फ डाउट की बात तो नहीं आ रही है ना. द पोएट इज वंडरिंग विच वन इज अ बेटर वे टू डिस्ट्रॉय समवन, राइट? या सेल्फ डिस्ट्रक्शन कैसे हो सकता है करके. But the point is, both desire and hate can create self-doubt. Self-doubt की बात नहीं कर रहे हैं. So this is not right. Hatred destroys what desire cannot. But ऐसा नहीं है. I know enough of hate to know that for destruction, ice is also great. Also great मतलब उतना ही potent है. And would suffice मतलब enough है. So hatred is a more damaging thing than desire. ये हम नहीं बोल सकते. So C is not right. Desire overpowers hatred to control humans. Again, control humans या overpower कोई किसी को कर रहा नहीं बोल रहे हैं. We are saying that desire and hate are equally potent is what we are trying to say. So D is not right. Ambition is more powerful than envy. अब envy mostly stands for desire. Ambition can also stand for desire. तो hate यहाँ पे कहीं पे आ नहीं रहा है in a way. So ambition and envy यहाँ पे बताया नहीं गया, तो फिर why will we assume it? So E is not right. So of the given options, A is the best option. Greed can destroy one's world. We are not saying that hatred will destroy one's world more or something. वैसे नहीं बोल रहे हैं. The poet will agree with the fact that greed can destroy one's world. Potential है. So the correct answer here is A. Last question देख लेते हैं. Which is the most unsuitable title of the poem? तो यहाँ पे desire और hate की बात कर रहे हैं, and both of them have the potential to destroy the world या whatever. So let's see. The options are the annihilation hypothesis. Yes, annihilation means destruction, complete utter destruction. वो annihilation होता है. Makes sense. It could be a title. Love and detest, a tale of destruction. Right? So love and detest, basically hatred, desire, ये सब चीज़ें हो सकती हैं. So one part can basically be a part of the title of the poem. But
आई एम नॉट सेइंग कि वो पूरा का पूरा बेस्ट टाइटल ऑफ द पोएम नहीं है, वी वांट टू फिगर आउट विच वन इज द मोस्ट अनसुटेबल टाइटल ऑफ द पोएम. बट डिस्ट्रक्शन की बात हो रही है तो येस आई कैन से लव के अगेंस्ट हेट की बात कर रहे हैं, डिटेस्ट, डिजायर, you can basically make the connection there, right? So love के against hate होता है, and detest मतलब I don't like something, उसका opposite है desire for something. So a tale of destruction makes sense. Third, how the world ends हो सकता है या फिर desire या फिर hatred की वजह से the world will end could be a title of the poem. Destruction by fire and ice, again title में भी metaphor डाल दो, fire and ice possible. Emotional destruction of the world, इमोशनल डिस्ट्रक्शन नहीं है ना. ऑल्दो वी नो दैट डिजायर एंड हेट्रेड आर इमोशंस, इमोशनल डिस्ट्रक्शन ऑफ द वर्ल्ड से ज्यादा फायर एंड आइस आर डायरेक्टली रेफर्ड टू इन द पैसेज, इन द पोएम रादर. हाउ द वर्ल्ड एंड्स, अगेन आई वंडर हाउ इट विल एंड, बाय फायर और बाय आइस, अगेन दिस मेक्स सेंस. लव एंड डिटेस्ट आर द थिंग्स दैट आर बीन मेंशन्ड इन द पोएम. द एनाहिलेशन हाइपोथेसिस मतलब कैसे होगा मेरे को नहीं पता, लेट्स सी करके. बट इमोशनल डिस्ट्रक्शन ऑफ द वर्ल्ड इज स्लाइटली away from what we are saying, right? It's slightly how do I put it, most unsuitable so to say. So emotional destruction के अंदर fire, ice, rage, desire ये सारी चीजें आ नहीं रही हैं यहाँ पे. That is basically why we will not look at emotional destruction as a whole, but very specific kind of emotional destruction. So that's why out of the given options, E is the most unsuitable. Again, some of you might have got this wrong, but it's okay यार. मतलब देखो 5 में से अगर 3 आ रहे हैं ना Z के लिए, I think it's a very good level of accuracy. So stay put, solve more questions, and I think you will get slightly better. 3 out of 5 अगर नहीं आया है, then you will have to practice a bit more. For people who have joined in the middle, there is a crash course that we have launched for that. Do have a look at it if you are interested, and take full benefit of that course. And I'll see you again in the next daily drill tomorrow.